Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu guru peserta PPG dalam jabatan tahun 2022 tentunya sudah mendownload modul-modul yang ada di SIM PKB untuk kita belajar mandiri. Di sini Bapak Ibu guru, saya akan berbagi bagaimana merubah file yang kita download berupa PDF, kita rubah menjadi bersuara. Caranya Bapak Ibu guru, pertama setelah kita nyalakan laptop, biasanya sudah ada di sini, tetapi kalau belum ada silakan download Microsoft ini ya. Lalu kita buka file kita. Kebetulan sudah terbuka. Ini modul bahasa Indonesia, saya klik ya. Nah, lalu klik kanan, pilih open wide. Nah, lalu pilih yang Microsoft yang telah kita download tadi ini. Nah, terbukalah modul kita. Nah, bagaimana modul yang ini bisa bersuara? Kita pilih di atasnya Bapak Ibu. Nih. Nah, bahasa, ragam teks dan satuan bahasa pembentuk teks. Di samping itu, saudara diminta merancang perencanaan pelaksanaan pembelajaran serta evaluasi pembelajaran bahasa Indonesia yang sesuai dengan konteks ragam teks dan satuan bahasa pembentuk teks. 3. Petunjuk. Nah, Bapak Ibu, belajar untuk Bapak Ibu sudah bisa bersuara. Jadi Bapak Ibu yang hari ini tentunya sibuk di dapur, ibu-ibunya ya yang mau masak, menyiapkan untuk lebaran besok, walaupun kita sibuk tetap bisa sambil belajar. Kita bisa mendengarkan file yang kita download menjadi bersuara. Semoga bermanfaat Bapak Ibu ya. Jangan lupa like dan subscribe. Terima kasih. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.